Ko whapai e kuia. Mau lunga ole. Farsi mai o ka Itumalo. Fio mai makala mai au. Ia o ngafa e lua o kupu. La ngafa man, o fakula. La ngafa o lo ngofo. Kawang SS. Kawang SS ya Falealili. Kupu mai. Mali mawhailau. Para kua makaus. Wau mawhamalo o paia o farsi mai o ka Itumalo. Alor soifua. Ora whakarenga ngai maoka kuia ana. Wa mangaia le kurukuru o le maoka wa se aki aki. Wa mangaia le akua o le maoka wa se soa kai. Wa mangaia whau o le maoka buangi awhali o le masinga. Kanga mali kalu mangau. Wa mangaia whai le kaupopo o le maoka wa se sila o le whau. Wa mangaia le au asa o le maoka. Ua se ua e moeriri. A le whakarenga le maunga i a kua. Lele ua whau kur ka maloanga i a kua e le vairi ua. Ua whapenga le so. Ua whianga nganga a whai kolo e peo le wharainga le vai sao le koi mangoa. O fia la asia foi le pai fualanga e peo le mavaenga ngai pulo. A ke kua le lifa o maunga. Ma sori si upapa. Ma ko fa kulau le paia ma walunga le moka. A wale fio le fionga le kai fongo. Fio le fionga le sui kai fongo. Le mamalu ma walunga le vaenga fa le fa kua i le kua sa mo kasi. Paia vaia o Samoa. Mai le kai sama sa ia paia le kai ula ngā whangua. Wale fio kama ma Aiga. Aiga ma la ko kama. Malu lau sunga ko mua mapule. Ku au malakaua. Aiga le kai ma le waa o fonki. Ai kai ngange foi sua ma le vai whangua. Sa ole masale au mua ma le lau ngiungu sa dua. A waa o koko. Ma upu le mango kere. Ia ma mamalu o Samoa ma ko ke wha kulou iai. Kulou ngalama. Ar whekalainga ngā le maoka ngai amoa. Wa lea au fua le kausala. Le so ma le wha. Fia mai makala mai o ao le paia e. Lala ngafa ma lalu ngofo kula whale ma le kauanga ese ia Falealili. Mako sa vari mai. Kanga kalu mangau. Mako maka ma mako kilo. Le ko lau pinga le fionga le kai fongo. Fio le fionga le sui kai fongo ma kulanga maululunga le vaenga fai. Hei mori mai se kala. Le soa soangi. Kari ai le sua.
Makua ia le ko fa ma le uka. Wa fua nga fai ar ka ko vaenga fa o fai. Kai fio mai le mako kama. Karainga ia Toelupe. Ia mako kama le fio nga ia fui maungo. Kiko a safo. Lala leo sa vai mai o Falealili. Ia kongo i le po malae. E ai siri karinga. Siri nga ia kua. Leo kari. Leo kari mai le langi. Kari Samoa. Au mako mangaku foi. Le mapuea kai. Ai sia. Samoa o fia langa rong koi lan. Fa kaira o fioga le lauri al maria koa. Wale mamaenga ngai kulakala. O maria koa o malo kau. Malo le faiva. Malo le kawivi. Malo le fakopu. Ai siri ai le fakerisiango. Leo o kofi mai ele kua. Ai maise o le kofa ma le uka Samoa koa. Leo wa yo kou au. Mako kamana nga ia Toelupe. Ia le po malai. Le kamanga wako le maria koa i Falealili. Leo koe momoli mai e Falealili. O langa kaulanga lea wa o kufai o Samoa. Ia nge kere nga wasa mako kala. Ala mako konfayako o le ase se regi o le maua. Ia kauia nga paupau wa yo o le pepe o le whikalainga i. I whariaka. Ia, lau fionga kai fongo. Ia, lau fionga foi le parimia. Ia, alo mai o la konfayak Falealili. O le kofa leo lau fionga. Ya, el mangaku ere maea me fai. Ba lor koa. Ba lor kawivi. Ko go sesi kaiao. Ya, ko kisiraku ko anga mai foi Falealili. Au, Falealili. Moni aku ke kusi de Afrika la. Au, Falealili. Dala ia wafa. Siapa maili o la e o alo fangeng. Nau kan bu kafe. Ja, lau fionga le. Soi fonga whakarai. Lela kam whaiak. Kai. O le mea lofanga Falealili le lima se lau ka la. Upu masangi ai pa usikoa kusikoa. Ja, o le fionga ke okupe. Ke oloa kako waenga whai na o fionga mulpola. Lau ke kusi nga lima se lau ka la. Ja, o le fionga le sui kai fongo. Lau karenga Toelupe. Ja, o mea lofa lea lau kumalo o lima se lau ka la. Ole, o malos kai paea. Ja, au karenga waawore. Au kuskusi foi o kako waenga whai. Ja, le mea lofa lea la Falealili lau suga. Kom se lau ka la. Kai. Lau whaloalo lea. Ja, lau fionga whamsanga. Ja, ore ke kusi ringai. Lau mea lofa ringai. Kau au i Falealili. Dela fator. Ja, sau ringoa. Ja, lau fionga se wamuri. Mon moriaku ni mea lofa nga Falealili. Ja. Yo nga ya masinga lupe. Alo lava koa masinga lupe. Lai ga solai. Ke kusi leo le malofa Falealili mo lau sugar fai pure. Ya kama makua ya te peato te sao lau sa ngonga. Pa malo ya ke kama ide ngalo lau sa ngonga mauka. Leo le malofa nga Falealili.
Ya, kalai ngare ngau makua ya ale. Kai lava. Fionga ya anga seata. Ai. Ai. Kai lava le whaalualu. Fionga ya fosanga. Kuisala. Kai. Kai lava. Ya, da fionga nga fkasi, da fionga ya fumongo. Lesi leo mako kamano mako kumalo nga valua kasi Falealili. Ali ela. Koma. Ya, da fionga ya mtonai. Kai. Ya, da fionga ya ayogo. Da fionga ya leilua. Kai. Kai loa lava. Kai le whaalualu. Kai maau. Ya, da fionga ya napu. Kai. Ya, por da fionga fo ya seve. Fionga ya tilafono. Kai. Ya, da fionga ya te o mtavui. Ai. Ai le whaalualo. Mau ala u whaalualo. Ia la ngaf. Ya, kalai nga ya siak. Da fionga ya ayorupo. Ya, da fionga ya vui. Kai lava. Da fionga ya le atinganga. Kai. Kai lava lailoa. Kai. Kai whaalualu. Ya, da fionga ya taufua. Fionga ya taitu ave. Kai. Da fionga ya lavea. Kai. Da fionga ya fiu. Ai. Kai lava. Ai lava. Ai le angalele. Ali le whaalualo. Kai lava. Fionga ya moe whabobo. Da fionga ya sala. Kai. Kai whaalualu. Fionga ya fata. Ai. Ai. Ma foa. Kai whaalualo. Kausela ka malmang Samoa. Ya. Talo leo mai aku le. Fionga kai fongo. E foi da fionga sui kai fongo. Pai maurunga fo yo sui firi o ka ko vaenga fai. Ya wale para mengi o Samoa ringi ko sanga. Ma ko manga o ko fai valo ka pua ia re ku pa ki ngai far ku ko Ai. ka kai ro ko ngo pia nge ka pua ai. Er ka ko vaenga fai a o alo I fikar o le vasa lo finga nge. Me alo Falealili Afrika la. Ai. Yoi. Ya. Ka ko vaenga fai. La ngonga ar fia o ka.
Ai. A me e rea nganga. Rea ngā mako kalangoa. Le mapue a kai. Mako kalangoa ku le fesiri ngā whakari ai Samoa. Leo kari mai le langi. Na o fionga le la auri o le maria koa. O oe au le pare mi o le kako waku. Le la e uri le saa makai le soa o Samoa. Ngai whaia inga e lima kausanga. Wha malo le lo kere. Whika o le vasa i wha whika uri. Sa ka wasa mai. Ma whi ngau ai lo kako waenga whai. A wale a lofa i a Samoa. A malo le kau. Malo le whingau, malo le o sai, malo le whaparipare. Ai maualunga le karikongunga o Falealili. O le whakeri sianga o lo auri ai mea uma. Ai leo le mangako o Falealili, ringai vaenga o le kaiao. O le mea lofa lea Falealili mo le kako vaenga whai. Le rima afe ka la. Ia ko mai mangu mai le lang. O ma foi upu o Falealili. La se me o maua lo mako kama fai pure ma lo mako kama fai pure ia foi maungo. Wa ma. Power fua ia le kua ringi aso. Ai fai aso le kua. Ia ko mai langi le ko fafa le kua. Ko fafa kamari. O le uka fa fale o poro. E foi ai le sao Samoa ringi rima kausanga. Yo ko lava pare ma o sa. Da ma ko ke maka i kere o mea. Lunga o penga ka whailangi o ala whaasala lau. O lu I kau uma menga. Ko ke mangu malo le loko maulau. Yo po mara e si fia. Ole, e la unga Yesu. Amu ia e wanga malu. E whai mo lako kofi le mo. Leo o kofi o kowe le akua. Whaakumo le akua le ko whaa. Pa ia le kako vaenga whai. Ia sao mau. Kau kua ngā awangi koe a fia le kako vaenga whai. Ngai rima kau sa. Ka whikai wa aleluia Samoa. Kere o le mori mau ka mau a ainga o fioanga o kumalo. Male upumongia. E le koe pa ul kako whainga malo. O ko mamanga. O ma upo Falealili. Whamalo whikalai kalo le mangao. Au singa se kongea le se i ua wheange le. Le I kulea o ngā mākou koe. Whaua ua kulea. Ia, pa ia e o le kākou waenga whaupuwhai. Ia, lea loko whinga ngalo. Au ngō whiela wa whiu e whapupu o sa kākou whamakalanga e kari whaaloalo ai le. Whaaloalo mau lunga lea. Fiu. O leo a vealo fonga e whaima. Fonga o puleongo. Kai kongu fo lingi kai ao e ngofo ai olo. Ka ko ke sa vali ale ala fu leo mai ang whakakia. A whai o kumua kali puleongo. Ale ia leo se kele o kako vivesi. Alo I lau launga. Ia manguia lau o whai walo fiao. Ia, whawhikai te whaarolo leo nuenga. Ngā kōlo whonga lava leo whai ma whonga kaumu mōli wako kō kumua. Ia, purongo I sala whai. Ka poi maia, malmanguia. O fionga le whonga whakalai male. Kako sui kai whongo male ngā kalanga. Ia, o Yesu ko whamanguianga. Ia, whawhitai fiu e awhi mai. Mako kapua ia, lele malia lau kia awangi kawasanga lau kia. Ua mangako o ke kuku aku. Leanga o le kako kūlea ma leanga. E ke alo mai o walo aku.
Inga nge o mako sao fai aku o ngā ave vale inga lea o le fionga le kai kai fongo ma le vaenga whau fai. Mangako o leo o osa I kumu pa ia o le kai au ma le aso. Pa ia whale anga ngu. Pa ia whale malo ma kua le kuu le kala lilei. La lase kupua ma malai kiki le au Samoa. Kari malama e whakurou I pa ia ma malai. O le au leo le vala lea kalo le manga o leo o uma o nga e whikalai whaaloalo iai. Le anga o lea kako ke kuri ala wapu. Pei kai e fiafe ke lava se whamakalanga fiu. Au se ko whaile. Pale mia filifilia ma le vahenga whau pufai. Le anga e whainga kale mau o lunga lea. Si mai o le kako Itumalo. Whai o ke whai kau mai a sanga I makauku. O le whaarifiku lea Falealili. Whai o ke whai kau I kafa o le whale o le mangu Samoa. Se ia paia fo le pungawa. Ai au mai fo le fasa. E sungu I mai paukasi ma. Whanga malama. Lalo whau ma le aku malama. Paia ia ua le mamalu o le Itumalo. Wha malo ulo mai. I le ngei kai au kako fisanga iai. Paia ua ngafa e lua o le kupu. Ala ngafa. O lua ngofo. Ka uanga ese ia Falealili. Ka lau mangao. Male vanganga fa alu. Ka fikai. Leo o momoli mai le kofa le Itumalo. Ka lo fai. I lo kou saukia ma lo kou wala usu mai le ala. Ai sea. E mau alunga lo kou sirisila. I le sui kai fongo. Le sui pale mia o Samoa. O le fala ngalafo I luma wale ko fa kau moni. Awa ngafa I lua o le kupu. Kai ngage ala ngafa. O lua ngofo mka wanga ese ia Falealili. Leo o sila. Me vaenga wha upwhai. Mako wasu vai wha lalangu ma mako wha malu luak. Onga ua le ngofoi al ngofo kawika ngei kai au. I loko sila mai. Le fio ako le fionga le ripa le mia filifilia. Onga ua makalia kiu kei fongo kanga wha le malo e ka penga haide sao Samoa. O le ala lea. Mako ke wha lalangu ai. Inga ngeu kou whai kawangi. Ia ua le ngofoi al ngofo al kai o le akungu filifilia. Lo kou wha alo ma olunga. Ia ua pale o mako kumwa. O le fula ma le mamala o kou sua le aula pauka. Ua langa le aula pakai. Onga lo kou wha alo ma lo kou seu sirsila. E le ngaka o le kamalo kou kumalo. Ai le vaenga wha upufai. Le kako malo ua kou. Ua umang ko kofi le kua e ala le filinga le akungu. Ia. Apelea se mako wha mkalanga. E anga o fai o pule o fai o wha alo. Fai o kako Itumalo. O lau kou wha kamari lea. E kasi le afe ka la. Wha pei anga e wha fai ngofie mai. Wha pei ngā fo iso mako lango. O le kou wha pai o le Itumalo e kasi le afe ka la. O le mea lofa, le fionga ile, pa le mia filifilia, ma le kako malo, lua afe ka la. Ile kai ai fale le fionga ile, ka mao le Itumalo, kalai ngā Toelupe, ko fale 5 selau. Kalo le mangau, wa e whako inga lava le ngi kai au ile ko wha mamoli mai ile pai o le Itumalo, lau lafo lea. 5 selau kala. Whakai lea ma se mako wha mkalanga. Mako wha maluluak. E ongo kou silfia o kako wainga kako ke makiba fisangai o le mau ka wawe lea. E leo pala malo, au malo. Au le wha alo ma ulunga leo kala iyo a wafa. Pe o sila aku kako wainga wha upwhai. Siapo maleili o la e o alo whangenge. Pulo o le ola le lau ka mu ka fea. Whaafikai lau kou wha alo. O le kakalo ale fionga le pale mia filifilia. Maise o le kako malo wako kofi le kua.
Se sa fengiu ai ko mangu. Ia manguia la wako, manguia la walu, manguia la usau, manguia la me palo ai o falawa. Manguia lo ko kaliu waku ka ko ku malolo kali mau mai. Mau ala ko fai le fionga le kai filifili o ka ko ku. Ia foi le malo wa filifili le kua. Mau ala ko finga ngalo. Awa Samoa manguia mo ngei makayao. Mau ala ko fai pa ia mau lunga ka ko ku malo. Fasi singa le kala le lo kali mau mai fangua. Uku mai le langi le lako ko fa pa ia malo lo inga. Malanga ko mu fa lo fa kai. Manga korewa. Fai for nga loa lo ka mukia. Awale banganga mar fa ko kanga le kangoa foi mar sanganga. Na go fionga fiu o fai lo fonga ma mori. Na fionga le parmia. Hoi le sui parmia mar vaenga fa fai on kulanga maulunga. Awale nge yaso mar ka ko la dua silfainga. O fa malo le uka. Malo ko fa. Esa e fale le furu ai e fa longo Falealili. Mai mo le paia maurunga le mau kangai. Ki unga foi ma fa longa ile yo mai Falealili e mai se kala ko fa mai so mako pasese. Ole kumalo e mo kwale le fa ko anga kere kupe. Le ala mako mai dia. Ya ai fa kai le fa lo. Kai ma au kai mga kwanga ro mako kama e fionga pa mia sui per mia ya ma se foi le fionga nga fasi ya fu mo ya e lei se kala i lunga ko fa kai me o fa ngau ko fa kumu ele kua piu lo la folea A fe kai so kama. ya i fa manguanga le kua fa la mo ka nga kere foi fu nga le so a lo foi le pai o fa masikonga wale lo longa o isi me so o fai leo mako karangoa e le ko fai inga ka ko vai nga fa Ai mas pak Falealili kai kele kala le mangao ka u fa kasi kusa lo ka fa kai malanga ku mu fa lo mai se fa manguia Falealili ma le fionga per mia fionga ya aurio le maria koa hip fa manguia mo ka ko kamaya ko lu per super mia hip fa manguia mo le fionga ya fu mo hip ya vai nga fa fai fa ko le ko Samoa hip mas ka ko fa manguia ka ko vai nga fa fai mai se fa manguia la po anga mo ka ko Itumalo hip. Thank you very nice for our good time together today. Maliel ka ko Itumalo sei ko aku kalanga lea sa nga fa manguia vo ya walo ko wa fio mai kala mai au e manatu o lea wa mai alfa falopolunga tala no mangau ia lea wa velo fonga mafonga tau moria wal pa ia o Tatou Itumalo ia Falealili ia o pa ia wal suo tua tangaloa sa aftalai tor sa vile ia ki o le malo fio me le sea sa o luma le lua matane ma le tua ia fanene le foi mai tau watu suafa ia sa le am sa o le titi ia wa vela valo fonga talo mangao le wa fai le lua fa falo polunga ma fiu o Falealili e tasi lava mo ia wa fa fai numela ia a Falealili e tasi lava talo mangao te tauna watu sa matou tala e fa malu watu le of talai fiu e leo no foia no fo le pale mia filifili o le Tatou atunu ala fai ele vai o ai ngale tai se tau momoli e tuai se anga fa fitai e leo se tai mi mua lea o Tatou feilo ai o sa Tatou feilo ai foi poutasi ma fai a Tatou upu o savalia le vai nga fa fai sa uniuni ai fai nga palota
o le upumoni o loutou tama whaasau lea, ia o le sui whaavae o le tātou ainga le whātuatua i le atua Samoa o tasi. Le Itumalo Falealili le angai whai ei le upu e whāteteine whātetama o mai ei tangata. Le angai fia Falealili fua o mai ei tangata e fia tāla ngafa o ma fo iai Samoa. Whamalo whaafitai le nei aso, e le whaingo fia le tonga leo te tala, lau whaafala ainga sa whenui vai, sa whenui vau. I o lea, o autou le mai aina le nei aso, o no lea, o lou tau tangatanga i le whionga le li pale mia, ui lavo iai tuangia o na wa matalia fono tanga le malo, ai le titi le anganga whaafitai. Pe ana mātou whai atu, o tau masani voi upo le tātou ainga e maise o le tātou taitai. E le tau iaini fe furitua inga, le tau iaini tau mate matenga, o nā o le tātou mo moe mana tunatu pei o upo e whai a ape na moe mana tunatu a ana. Fusi le whaua malo, tātou oe mo moli le tau langa i a Samoa, leo a mai le tali i a Samoa. O la mātou tali, ma le mātou tua lalo le tātou a inga o le whātua tua i le tua Samoa o tasi, whai le nā mo tātou. O a fo inisi vaenga o tau whaafafonga iai, e le aise malo si whare tangata le taimine o tali taimi o le tua. Tātou tāno sia o tātou whaitau aso, whaitau i tūlā. Ai se i whauru whale, lupe na wha ia mai le fui a fio ai, ma Toelupe lea sa atou tusi a ao iai, o le tali nā mai a Samoa. Ia manuia le whainga malanga atu lo tātou Itumalo Falealili, alo whangia le atua, tātou toe wheiloai, i le vaenga o la whātaunu ina ai le sauninga, ia e whātau to ina ai le whainga malo fau, mo mori mai whamangianga le whionga i le li pale mia, tu sai urunga to e sele nei asu. Mauar tō whai a inga, aua nei wheu melea i le tō whā. Ia, maua fwoi le launga ia teo e talo le mangau. Awa le tausia o le Itumalo pe lava na ufai atu, ia o Falealili lava e tasi, e uia o leo walua whainu mela. Ia e tasi a le Itumalo. Manuia le pai o le Itumalo, i whale tua matausi. Ia maise le loa le tātou Itumalo. Ia ai ola le tātou vaenga whai tu sa lau tau whamanuianga. Manuia le nei aso pe atu tu la au atu le tātou Itumalo. Alo whangia le tua tuenga le nei aso ma le anganga whaafitai. Whaafitai mo le malerenga peno whalele. Lele u whaafonga le. Pa ia i Falealili mua ma Falealili lua. Ia a tāo fōi to toanga mota o le ainga sa male toa. Ia e le ese nā ese Falealili. Lia lava. Ia a le nei aso. Te lia, te ringa i fia whalonga o le malerenga. E le efu se mātou tala. Le oso leo le a mātou o mātou. Tai. Pau o le mea tā ua. Ia aua ne unge le toma anga i le tua. Tai. Tātou to toma i le tua i le ao malpo. E le ia se taimi. Wa tali le tua, le ai, tō maanga le unge le yaso. Ai maisi lana tali mai. Pa ia le vaenga whai o na tūlanga whaalupea. Le au whata i tāo le nā. La mātou fōi ma le au whata i tonga. Ia manuia le tātou aso. Ai, alo, ia la tātou whapea na whai. Ia. Se whaato angatili lava Ma ototo inai se whaatula Mana onga olo nei loto Ia ngā ia so a sau Ua tino mai nei a onga luena uma Ai o te leilo so na tau Ma oia wena ukoloma Sa o toto ina manoha maoni Ina ia kua mai
Ua o mai nei a sofilemu Wa sautu alasi me umai le ai ko o ai o se la nona E whaia ina mua i le na muni mai A o se tau tai poto se i o na fuatia Le tai o le papau malo na